Perwakilan guru honorer wan guru pendidikan agama Islam beraudiensi dengan Komisi 4 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 7 Juli 2021. Kedatangan perwakilan guru agama ini kada hanya mengeluhkan dana sertifikasi, namun jua seleksi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja atau P3K nang dilaksanakan oleh pemerintah pusat. Perwakilan guru honorer wan guru pendidikan agama Islam beraudiensi dengan Komisi 4 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 7 Juli 2021. Kedatangan perwakilan guru agama ini kada hanya mengeluhkan dana sertifikasi, namun jua seleksi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja atau P3K nang dilaksanakan oleh pemerintah pusat ini. Ternyata seiring berjalannya waktu menimbulkan kesulitan bagi guru honorer, lantaran untuk formasi guru bahasa Inggris wan guru agama kada tercantum dalam penerimaan tersebut. Demikian dipadahakan Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nor Latifah, S.E., M.I.Kom, wayah ditakoni Prima TV. Politisi Partai Golkar ini pun menegaskan bila seleksi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja menggunakan by system, sehingga kewenangan di daerah kada bisa merubah sistem tersebut. Sistem nang digunakan ini, ujar Nor Latifah, sesuai dengan surat edaran dari Dirjen Kementerian Pendidikan nomor 1460, nang di dalamnya antara lain menyebutkan bila pendaftar P3K ini secara linearitas minimal S1 wan D4. Menyikapi permasalahan ini, maka Komisi 4 DPRD Banjarmasin, ujar Nor Latifah, akan berkirim surat kepada pimpinan dewan untuk menyampaikan aspirasi dari bubuhan guru honorer ini, meminta pemerintah pusat menyesuaikan atau merubah peraturan tersebut. Memang juga sudah sesuai dengan surat edaran dari Dirjen Kementerian Pendidikan nomor 1460. Nah, di sini juga disebutkan bahwa para pendaftar tes P3K ini, apa namanya, secara linearitas. Nah, harusnya kan dikembalikan kepada aturan minimal S1 dan D4 itu. Nah, dalam hal ini kami DPRD Kota Banjarmasin akan, apa ya, berkirim surat kepada pimpinan dulu untuk menyampaikan aspirasi dari para guru honorer ini untuk meminta pusat untuk menyesuaikan, apa, merubah peraturan, apa, peraturan tersebut lah untuk disesuaikan, begitu kan. Nah, kapasitas kami dari Komisi 4 berkirim surat ke pimpinan, nanti pimpinan kepada wali kota. Jadi istilahnya tugas kami selesai, sudah sampai ke pihak, apa, eksekutif. Nah, selanjutnya kami melakukan pengawasan ke depannya. Jadi nanti kami minta tolong dari pihak eksekutif, kepala daerah untuk menyampaikan ke pusat terkait dengan aspirasi tersebut. Mudah-mudahan ini kan terjadi tidak hanya di Kota Banjarmasin, terjadi seluruh Indonesia. Nah, mudah-mudahan dari kementerian bisa mendengar aspirasi ini dan membuka formasi tersebut, sehingga kawan-kawan, apa, para guru yang di formasi guru agama dan bahasa Inggris bisa mengikutinya nanti di gelombang kedua dan ketiga. Nor Latifah menyatakan seleksi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja sebanyak 1.376 untuk tenaga pendidik merupakan peluang besar bagi guru honorer untuk menjadi guru berstatus pegawai negeri. Sehingga diharapkan sekitar 1.500 guru honorer di Banjarmasin mengikuti seleksi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja ini. Nor Latifah berjanji akan tetap memperhatikan bagi guru honorer nang kada lolos seleksi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja tetap ini. Nantinya akan dibicarakan atau dikoordinasikan dengan dinas terkait.